Pob parch a llyfu tîn felly os gwelwch yn dda, i'r anrhydeddus, ardderchogrwydd, arlywydd. Helo, ni ydy Plu, a dyma ein teyrnas ni, ac dyma sut mae'n mynd i fod. Gawn ni weld. Oce, iawn. Rhif 1. Pa fand sydd yn gorfod gadael y wlad ar unwaith? Dwi'n dwi caru nhw, ond Calan. Deud Calan? Dwi'n dweud fi di'r brenhines, dwi'n cael dweud. Gyda chi gynigion? Dwi'm eisiau Calan. As in, dwi'm eisiau nhw adael, dwi'n licio Calan. Oce, dwi'n penderfynu. Mae rhaid i Calan adael y wlad yr eiliad yma heb i nhw oedi. Beth fydd eich anthem genedlaethol? Llosgwch tŷ lawr a lladdwch eich rhieni. Gan y ffug. Reit. Dwi'n meddwl dylai fo fod yn rhywbeth uplifting a cheesy, just er mwyn bod yn cheesy. Merched Mumbai gan Bromas. Na, wbeth gan Euros Childs. Neu be am... O, ie! Ie, wbeth gan Euros Childs. O bore da, o bore da. Be am Fruit and Veg gan Euros Childs? Mae hwnna'n brilliant. Da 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 da. Oh, you're beautiful and I love you. Will you be mine? Oce, hwnna. Felly Fruit and Veg gan Euros Childs. Beth fydd eich cerddoriaeth rhyfel? I'r gad! I'r gad. O ie, i'r gad. Hwnna'n dewis da. I'r gad. I'r gad. Dafydd Iwan, bydden ni'n gorymdeithio i'r gad. Mae'n anghyfreithlon gwneud hyn mewn gigs. Tynnwch hunlun hyd braich. Ydy hynna'n hunlun sy'n cynnwys y band yn y llun? O, ie. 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 So, so maen nhw wedi cael tynnu llun heb ganiatâd y band. Yn enwedig pan mae cerddoriaeth Candelas yn y cefndir. Mae'r jyst gormod yna'n digwydd. So, os... We have spoken! Gyda pa gerddoriaeth fyddwch chi'n cosbi'ch carcharorion? CD Côr Glanaethwy. O na, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Y music fyddwch chi'n gael eich arteithio yn y jail ydy yr CD Clwb Cymru versions dawns o caneuon poblogaidd Cymraeg. O, ie, ie. Ar lan y bor, mae'r rhosys, byta, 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 byta. Dwi yma o bwm, dwm, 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 dwi ni yma o hyd. Mae'n artaith fel y mae. Ac yn olaf, un rheol o'ch dewis chi. Bod angen limit i faint o 5-piece rock bands sy'n ha yn y byd. Ie. Just gormod. Ie, wel, just guitar bands. Guitar bands. Na, ti'n angytuno? O, be am? Mae Gwilym efo limit o faint o bands mae'n cael bod yn efo. Hei, os dwi'n cael limit, mae Osian Candelas yn cael limit. Reit, dwi yn mynd i benderfynu hwn. Y deddf gerddorol arall o'n dewis ni ydy bod bandana'n dod i ben yn 2016. Diolch fawr. T'be, ia. T'be. Diolch yn mynd i stwffio! Felly, dwi'n siŵr newch chi fwynhau y byw yn Gwlad Plu. Iawn.